Bugün biz nende oynayın bolamız. Nende 100 yıl ömür sürü degen. O ile kıstandı dedi. Oltan demiz. Nesteydik. Takılığa tigiz görüp be. Tigizdik endi. Kanday bolu. Өте кішкен андай бол. Ней? Ней? Тиді. Ойбай. Нейін бешіп қоямыз, достар. Баланың аты Нони. Кетіп кіреміз. Bala. Kaysa alırım. Dad, Emma. Dayı mamaya var kurek. Karamadız. Bu dırış mı? Dırış cevap. Bak et altı günde ne ikiye geldik hocam. Uzun ülken bulu. Anada oturuyoruz ba. Smela oburu oturdu dostlar. Bittik. Yine üçke geldik. Üçke dolduk. Yine en büyük de bir ödü. Nasıl oturmayma? O ülken bala oldu. Kim bitti vermesi? Daha jür. Ne degen bu? Vesti as korek. Ne istedi o kumrana? O. Babasın kattı mı? Bu dursa meseken cevap. А вы знали, что зарплата даже не самого популярного блогера составляет реклама. От 6 тысяч долларов в месяц. А весь секрет их поп... Пошли реклама. Не на... Доставки еще не за реклама. Да. А это был не имя, что сторона. Инде жена антарда говорит. Только никто забасил. İstedi oyuncakta aldım. Sındırıp atırma. Babası geldi. Şimdi oyuncakta ne istedi? Basın zorlarına. Çoğla tapsam ana. O, işte 4-5 kit olduk. Ой, бе. Кеттік, достан, реклама қанышты уже. Сіз көсеміз ба? Әппі көлді. Үлкен бала болдық уже. Беске толдық. Bir şey sıraladın lan de olamayın. Bırakın ha. For lunch eat all. Eat all. Bağır bir gitem aktı şu atıbı. Bir zil. Tondırıp tasan etkiyen gülüm. Kurap solup kalıp etkiyen gülüm de oturuğu. Кеттік біз көнеңе. Ойбай. О, алтыға толық. Бұл жы. Кеттік. Анасын іші отынан тазала дейма. Кеттік тазалап түсі. Рекама. Қаныштың ұжа. Көбірі. Кеттік шық бұдек.
рекламаны ой, шу-шу-шу-шу. Это взрываем из туалета. Эй, ты нахто взрываем? Ой, ну, вырытка, да? О! О, тазалаватып, достар. Достар, сосын, лайк басып, комментария жазу отырыңыз, аттырыңыздар. Кетші әл болған жоқ қуа ма? Кеттік толық, стиктік толық. Нажағын бұдыр, нажағы жама жам болды. Ене істек ұрақ болды. А, нажақтар ап құтты, ем. Қалай өлмеге ма? О, бұдда, перфект. Кеттік. Нәшеге толдық? Жетіге толды уже. Нену? Нену? Оқтан не шықты білесіздер ма? Нену ортада ма? Достар, келесі видеоға осын жалғасын түсірем. Неше сағат тұрды? Download levels дейді. 5, 56, 57, 59, 60, 61, 62, 63, 65, 66, 67, 68, 60. Достарына қалай көріп отырсыздар, кім өткізіп көріп отыр, достар. Әсіресі, нәді өткізіп отырған жарсыз сіздер. Тұлсайш. Достар, келесі видеода Free Fire түсірейін ба? Мәмі, қошын тұлады, достар. Сен алды жақында қалып, 87, 88, 89. Ойбай, 90. Әне, екеуден шығып беті отыр, достар. 92, 93, 94, 90. Достар, мен ағай кеміздің бұрынғы каналымызды көргілеріңізді, Нони Ера Найман дегенді көріңіздер, сүйт жазыңыздар. О, толды жүзге. Қақты тұққы. О, ормандамыз ба типа. Сүйтіңіз не? Балдар дейді. Балдар шоңыл отыр. Фишинг дейді. Балыға олаймыз болмасын дейді. Балыға олып көрек. Бала бағырыл. Балыға олауы білесі ма не? Олар ойнау отыр. Не болып отыр е? Балықтар тұрмасы ма? Балықтар тұрған жоқ. А, әліп тұрма не? Йо, дұшпа не? Біттік. Дина, баға беріңіз дейді ма? Төрт дегі. Реклама! Шамен реклама. Достар, 8 жасқа ие. Видеоны аяқтаймыз. Ой, мәнен ойынды. Кетші бар. Нот. О, не шығады кен? Кетші бар, не шығады шын? Плей. Аналар дос болу керек па типа.
Я мыналарыңа сыт кызбайды ғой, ә? Тота! О, бұру мен танысы алдық, ә, тота! Ә, тоқтаңдар, ә, танысы көлікті, ә, о, екінші мен таныстым. Я мыналар қатты күреді ғой, ә? Уф, таныстық. Хочешь зарабатывать как блогеры и ни в чем себе не отказывать? Тогда секрет в том, чтобы успеть одним из первых. Давайте.